Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӗнчере коронавирус алхаснӑ май шкул ачисем дистанци мелӗпе вӗренеҫҫӗ. Пултарулӑха аталантарма карантин чӑрмав кӳмӗ. Куславккасен туристсене кӑтартмалли чылай. Пӑрахутсемпе ҫула тухакансене кӗтсе илме вара причал ҫукки ура хурать. Вӑрҫа хутшӑннисене хушма укҫа. Федераци тӳлевӗсемпе пӗрле республикӑра пурӑнакан ветерансем ҫӗршер пин тенке тивӗҫӗҫ. Коронавирус тӗнчене пӑтратать. Паян Владимир Путин Раҫҫей ҫыннисене лӑпкӑ пулма чӗнсе каларӗ. Чир хӑрушлӑхӗ паллах пур. Анчах унран сыхланасси хамӑртан та нумай килет. Ҫак тапхӑрта килте пулни пӗлтерӗшлӗ. Президент пуш уйӑхӗн 28-мӗшӗнчен пуҫласа ҫӗршывра кану эрни пулать тесе пӗлтерчӗ. Раҫҫей Конституцине улшӑнусем кӗртес ыйтупа халӑх сасӑлавӗ те ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнче мар, урӑх чухне пулӗ. Паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев та хамӑр тӑрӑхри лару-тӑру пирки ҫывӑх вӑхӑтри ӗҫ-пуҫ ҫинчен каларӗ. Президент питӗ анлӑ сӗнӳсем турӗ. Ҫак сӗнӳсем хушшинче пирӗн Раҫҫей Федерацинче халӑха тӗрлӗ енлӗ пулӑшу. Кунта калас пулать ӗҫлемен ҫынсене те, тӗрлӗ енлӗ социаллӑ енчен хӑйсене япӑх туякан ҫынсене валли те, ӗҫлекен ҫынсене валли те, пӗчӗк енлӗ усламҫӑсене те вот тӗрлӗ енлӗ халӑха пулӑшусем патшалӑх енчен парасси пирки тӗрлӗ каларӗ. Кунта калас пулать ӗнтӗ, вот кӗске вӑхӑтра тумалли япаласемсӗр пуҫне вот нумай вӑхӑта тӑсӑлакан япаласем пирки те президент каларӗ. Ку, паллах, калас пулать ҫак ӗҫ укҫинчен социаллӑ фондсене отчислени тӑвасси пирки. Енчен те Раҫҫей Федерацийӗнчен укҫа-тенкӗ тӗрлӗ енлӗ офшор ҫӗршывӗсене каяс пулсан ҫавсене пысӑк налуксемпе хывмалла терӗ. Унсӑр пуҫне тата тепӗр питӗ ман шутпа кирлӗ япала, эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ, юлашки вӑхӑтра банксенчи вкладсем процентсем пӗчӗкленсе пыратчӗҫ. Президент хӑйӗн сӗнӗвӗнче каларӗ, ҫак вкладсем 13 процентран кая мар пулма терӗ. Чӑваш Республики правительстви, паллах, ҫак пӗтӗм сӗнӳсене пурнӑҫа кӗртсе пыма хатӗр. Калас пулать, нумай сӗнӳсем федераллӑ институтсем урлӑ килӗҫ, социаллӑ, пенси фончӗсем урлӑ тата ытти правительство структурисем урлӑ. Ҫавӑнпа та эпир ҫывӑх вӑхӑтра, темиҫе минутран хамӑрӗнчен пухӑнса калаҫасшӑн. Ҫак пӗтӗм Раҫҫей Федерацийӗнчен килекен укҫа халӑх патне хӑвӑртрах ҫиттӗр тесе. Коронавируспа ҫыхӑннӑ ыйтусем пирки паянхи кӑларӑмра татах та калаҫӑпӑр-ха, халӗ ытти хыпарсем патне. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисене Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне республика тата хушма укҫапа хавхалантарӗ. Федераци тӳлевӗсемпе пӗрле ветерансем ҫӗршер пин тенке тивӗҫӗҫ. Раҫҫей Президенчӗн указӗпе килӗшӳллӗн Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн вӑрҫӑ ветеранӗсене 75 пиншер тенкӗ тӳлеме йышӑннӑ. Республикӑра паян вӑрҫӑ инваличӗсен, вӑрҫа хутшӑннисен йышӗ 430 ытларах ҫын. Асӑннӑ тӳлеве вӗсене ака-ҫу уйӑхӗсенче парӗҫ. Ҫавӑн пекех республика бюджетӗнчен юбилей тӗлне 25 пиншер тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Ветерансемпе Ленинград блокадине хутшӑннисем, концлагерьсенче пулнисем ку укҫана ҫу уйӑхӗн 8-мӗшӗччен илӗҫ. Кун пирки республика правительствин черетлӗ ларӑвӗнче йышӑну турӗҫ. Тӑлӑхсемпе ашшӗ-амӑшӗн хӳттисӗр юлнӑ ачасене пӑхса ҫитӗнтерекенсем те хушма укҫа илӗҫ. Пӗр е икӗ ачаллисем 3604 пин тенкӗ, виҫӗ е ытларах ачаллисем 5119 тенкӗ тивӗҫӗҫ. Ҫакӑ социаллӑ тӳлевсен индексикацине ирттернипе ҫыхӑннӑ. Аса илтеретпӗр, пирӗн республикӑра виҫ ҫула яхӑн ҫак виҫесене ӳстермен пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Правительство ларӑвӗнче пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту – республикӑра пурнӑҫа кӗртекен инвестици проекчӗсене патшалӑх енчен пулӑшу парас йӗркене ҫӗнетесси. Сӑмах инвестици программине ӗҫе кӗртнӗ чухне инженерипе транспорт инфратытӑмӗ тӑвасси пирки пырать. Вӗсене юсаса ҫӗнетнӗ чухне патшалӑх пулӑшӑвӗн йӗрки улшӑнать. Ҫак объектсем Республикӑн инвестици программине кӗрсе патшалӑх субсидийӗ илме пултараҫҫӗ. Тӑкаксене саплаштарма нухрата республика бюджетӗнче пӑхса хӑварнӑ. Анчах та ӑна илме ятарлӑ конкурс витӗр тухмалла. Пулӑшупа тивӗҫтермелли йӗркене республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ырларӗ. Ҫӗнӗ меслет инвестици проектне пурнӑҫа кӗртес ӗҫе хӑвӑртлатма тата бюджет укҫипе тӗллевлӗн усӑ курнине ҫирӗп тӗрӗслеме май килнине палӑртрӗ вӑл. Ҫӗнӗ Лапсарти парк, Шупашкарти ҫуран ҫӳрекенсен урамӗ, Гузовский вӑрманӗ, Иван Франко урамӗнчи ача паркӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинче уҫӑ хула портал сасӑлава пӗтӗмлетрӗҫ. Асӑннӑ вырӑнсене 2022-2023 ҫулсенче хӑтлӑх кӗртме палӑртаҫҫӗ. Пурӗ 9 лапама илем кӗртмелле. Кашни районта виҫшер вырӑн. Ленин районӗнчи ҫӗнӗ автовокзал ҫумӗнчи тӳремлӗх интернет уҫлӑхӗнче чи нумай сасӑ пухнӑ. Каҫсерен кунта тӗттӗм, утма та хӑрамалла. Такӑнса ӳксен аманма та пулать. Ҫак лаптӑкра питӗ таса мар пулса, ҫавӑн пирки ҫак лаптӑка эпир хитре сӑн кӗртес терӗмӗр. Килен ҫӳрекенсем кураҫҫӗ, ҫавӑнпа эпир ҫак лаптӑка суйласа илтӗмӗр. Пӗр вокзалтан теприне кайма тротуарсем сарӗҫ, тавралӑха тирпейлӗҫ. Утмалли ҫул икӗ енӗпе йывӑҫсем, чечексем лартӗҫ. Кану вырӑнӗсем пулӗҫ, хунарсем вырнаҫтарӗҫ. Калинин районӗнче пурӑнакансем Иван Франко урамӗнчи ача паркне илемлетесшӗн. Кунта чуччу, тӑвайкки, саксене улӑштарӗҫ. Ҫӗнӗ чечек йӑранӗсем пулӗҫ. Ҫуран ҫӳремелли сукмаксене меллӗ те хӑтлӑ йӗркелӗҫ. Чапаев палӑкне тата Афган вӑрҫине хутшӑннисене халалласа лартнӑ паллӑсене ҫӗнетӗҫ. Эпир ҫак паркпа юнашар пурӑнатпӑр. Час-часах мӑнуксемпе уҫӑлма, выляма тухатпӑр, ярӑнма. Парка хӑтлӑх кӗртни пире питӗ савӑнтарать. Палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫлама ҫурт-йӗр тата хула тавралӑхӗ наци проекчӗ пулӑшать. Тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме кирлӗ хутсене ҫеҫ вӑхӑтра хатӗрлесе ҫитермелле. Иртнӗ ҫулхи ӗҫсене ҫынсем хаклама ӗлкӗрчӗҫ ӗнтӗ. Халӑх шухӑшне шута илсе Дорисс парк, Мускав ҫыранлӑхӗ, ял хуҫалӑх академийӗ ҫумӗнчи сквер хӑтлӑх курчӗҫ. Кӑҫалпа ҫитес ҫул тата 5 вырӑна илемлетме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Юрий Марков. Раҫҫей Федерацийӗн туризм агентстви пӗтӗмлетӗвӗпе пирӗн Чӑваш Ен ял туризмне аталантарас енӗпе 3 ҫул каяллах чи лайӑх 10 регион йышне кӗнӗччӗ. Пирӗн тӑрӑхра тинӗс ҫук пулин те республика ҫыннисемпе унӑн хӑнисем кунсеренех анлӑ Атӑлпа киленме пултараҫҫӗ. Куславкка хулинех илер. Тӗлӗнмелле илемлӗ вырӑнта вырнаҫнӑ вӑл. Курмалли, кӑтартмалли кунта чылай. Анчах та халӑха нумай ҫул пристань ӗҫлеменни пӑшӑрхантарать. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев та ку енӗпе лав хускалмалли пирки каланӑччӗ. Лару-тӑру еплерех пулнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тишкерчӗ. Куславкка тӑрӑхне Хусанта ҫуралса ӳснӗ паллӑ математик Николай Лобачевский чапа кӑларнӑ. Вӑл пурӑннӑ ҫурт паянхи кун та упранать. Хальхи вӑхӑтра унта музей ӗҫлет. Унсӑр пуҫне культура пуянлӑхӗ шутланакан Жаминин баронӑн ҫурчӗ, Атӑл хӗрринче ларакан Волчков купсасен ҫурчӗсем. Вӗсем пурте паянхи кун тӗлне хӑйсен пахалӑхне ҫухатман. Куславкка районӗнче чӑваш халӑх ҫыравҫи Петр Осипов «Ӗмӗр сакки сарлака» роман парнеленӗ Никифор Мранька, Марийӑпа Яков Ухсай ҫыравҫӑсем тата ытти паллӑ ҫынсем ҫуралса ӳснӗ. Ҫапла курмалли, кӑтартмалли ку вырӑнсенче чылай. Хӑй вӑхӑтӗнче Куславккара утмӑла яхӑн теплоход чарӑннӑ. Атӑл тӑрӑх ҫӳрекен туристсем хаваспах паллашнӑ кунти тӑрӑхсемпе. Пристань пур чухне суту-илӳ тӑвакансем те йышлӑн пулнӑ. Кунтан ял хуҫалӑх продукцине Хусана, Аҫтӑрхана, Мускава, Чулхулана, Питӗре илсе кайнӑ. Куславккасем кӑларнӑ тавара чикӗ леш енне те ӑсатнӑ. Ҫыран тепринче вырнаҫнӑ Мари Республикинчен те шыв трамвайӗсем хутланӑ. 2017-мӗш ҫулччен ҫапла пулнӑ. 3 ҫул каялла вара куславккасем пристансӑр тӑрса юлнӑ. Ҫакна хаксем пысӑккипе сӑлтавланӑ. Ҫулталӑкне ку пристане пӑхса тытса тӑма сахалтан та 3 миллион тенкӗ кирлӗ пулнӑ. Лару-тӑрӑва лайӑх енне улӑштарас тесен халӗ ҫӗнӗ причал хӳми кирлӗ. Ҫак причальнӑй стенкӑна строить тума пире пӗр ҫав 7 миллион проектной работӑсене кирлӗ. 30-40 миллион строительствона. Пирӗн мӗн ӗмӗртенех пирӗн Козловкӑра причальная стенка вӑл пулнӑ. Ҫавӑнпа халӑх ҫак причальная стенкӑна кӗтеҫ. Питӗ вӑйлӑ кӗтеҫ темелле пулать. Пирӗн потому что халӑхӗ тепӗр Волга енне те каҫса килнӗ, леш енчен пирӗн енне каҫса килнӗ. Туристсем те питӗ нумай ҫӳренӗ. 100 метр тӑршшӗ, 50 метр сарлакӑш причал хӳми кирек епле теплохода та Куславкка хулинче чарӑнма май парӗ. Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ кафе-столовӑйсемпе хӑна ҫурчӗсем те тупӑш илме пултарӗҫ. Ҫапла район экономики аталанӗ. Апла пулсан вырӑнта пурӑнакансен пурнӑҫ шайӗ те ҫӳллӗрех шая хӑпарӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Юрий Марков. Пуш уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Раҫҫейре культура ӗҫченӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Олег Николаев библиотекӑсемпе музейсенче, архивсемпе театрсенче, культура ҫурчӗсенче, ӳнер шкулӗсенче тӑрӑшакансене уявпа саламласа вӗсем илеме курма вӗрентнине, тӗнче пуянлӑхне уҫса пама пултарнине палӑртрӗ. Культура ӗҫӗн пархатарӗ пурне те кирлӗ. Уйрӑм ҫынна та, халӑха та, патшалӑха та. Унсӑр аталану та пулаяс ҫук паллах. Ахальтен мар Раҫҫейре культура тытӑмне вӑйлатма наци проекчӗ пуҫарнӑ та. Вӑл пулӑшнипе Чӑваш Енре ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ культура ҫурчӗсем ҫӗклеҫҫӗ. Ытларах пайӗ, паллах, ял тӑрӑхӗсенче. Киввисене юсама та, вӗсен пурлӑх тытӑмне пуянлатма та пулӑшать патшалӑх проекчӗ. Ҫӗршыв, тӗнче шайӗнчи фестивальсем, уявсем иртеҫҫӗ. Культура тытӑмне тӗрлӗ енлӗн аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш автономине туса хунӑранпа пӗр ӗмӗр ҫитнине халалланӑ ҫулталӑкра тума палӑртнӑ ӗҫсем тата та нумайрах. Хамӑр республикӑра кӑна мар, ун тулашӗнче те. Раҫҫей бюджечӗ кӑна мар, Чӑваш Ен хысни паракан нухрат та ӳссех пырать. Театрсене ҫӗнетме, ялти культура вучахӗсене тытса тӑма, ӳнер шкулӗсене аталантарма укҫа-тенкӗне ҫителӗклӗ уйӑраҫҫӗ. Ҫивӗч ыйтусенчен пӗри – культура сферинче ӗҫлекенсем ҫитменни. Культура министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра иртнӗ 3 ҫулта вӗсен йышне 22% чакарнӑ. Паян ку тытӑмра пурӗ 3400 ҫын шутланать. Культура ӗҫченӗсем хӑйсен професси уявне пысӑк йышпа анлӑн паллӑ тӑваканччӗ. Кӑҫал акӑ тӗнчене хӑратакан чир-чӗртен сыхланмалли ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса ирттереҫҫӗ. Ытларахӑшӗ хӑйӗн кулленхи ӗҫ вырӑнӗнче. Театрсенче те куракансем ҫук. Артистсем вара кулленхи ӗҫрех. Сцена ӑстисен пултарулӑхне онлайн-меслетпе интернет уҫлӑхӗнче курса савӑнма пулать. Музейсем те тӗнче тетелӗнче куравсем йӗркелеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин. Ҫут тӗнчере коронавирус алхаснӑ май чылайӑшӗ дистанци мелӗпе ӗҫлет. Студентсем те интернет уҫлӑхӗпе усӑ курса пӗлӳ пухаҫҫӗ. Шкул ачисем хальлӗхе каникулта пулин те, вӗсен те килтенех тӗрлӗ ӗҫе хутшӑнма, аталанма пултараҫҫӗ. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче ҫакӑн валли пӗтӗм майсем пур. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче ахаль чухне ача-пӑча сасси янраса тӑнӑ пулсассӑн карантин тапхӑрӗнче вӗрентекенсем дистанци мелӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Шкул ачисен вара пӗр-пӗринпе куҫа-куҫӑн тӗл пулма май килмесен те вӗсем тӗрлӗ ӑмӑртусене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Ача-пӑча пултарулӑхӗн керменӗнче вӗренӳ йӗркине улшӑнусем кӗртнӗ. Вирусран сыхланас тӗллевпе керменӗн пӳлӗмсенче ачасемпе занятисем ирттерме пӑрахнӑ. Ҫавӑн пекех ҫынсем йышлӑ пуҫтарӑнакан мероприятисене те ирттерместпӗр. Вӗренӳ тытӑмне улшӑнусем кӗртнӗ пулин те конкурс йӗрки вара улшӑнмасть. Жюри пайташӗсем канашлаҫҫӗ, яланхи пекех чи маттуррисене палӑртаҫҫӗ. Хушма пӗлӳ паракан занятисене дистанциллӗ майпа ирттерме пуҫланӑ. Онлайн-занятисене Skype платформипе усӑ курса видеоконференц-связь формипе йӗркеленӗ. Ача-пӑча пултарулӑхӗн керменӗ ачасем валли заочно формӑпа тӗрлӗ конкурссемпе мероприятисем те ирттерет. Тӗслӗхрен, паян «Семейный альбом» конкурсра хутшӑнакансен ӗҫӗсене хаклама вӑхӑт ҫитрӗ. Ҫак кунсенчех «Юмах тӗнчи» видеоролик конкурсӑн заявка памалли этап вӗҫленет. Чи кӗҫӗннисене те пултарулӑхне аталантарма видеокурав пулӑшать. Вӗрентекен тӗрлӗ кӳлепе ӑсталама кирлӗ материал суйлама, унтан вара ӗҫе пурнӑҫлама пулӑшать. Акӑ паян та ҫемҫе пластилинпа усӑ курса темӗн тӗрлӗ тӗлӗнтермӗш турӗҫ пӗчӗк ӑстасем. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хушма пӗлӳ паракан ытти ҫуртсене те ҫитсе килчӗ. Ачасем вӑхӑта усӑсӑр ан ирттерччӗр тесе нумайӑшӗ дистанци мелӗпе ӗҫлет. Каникул кунӗсене тухӑҫлӑ ирттерме хӑнӑхнӑ ачасем коронавирус чирӗ алхаснӑ тапхӑрта та алӑ усса лармаҫҫӗ. Кружоксемпе секцисем иртекен хушма пӗлӳ ҫурчӗсене вӑхӑтлӑха кайма чарнӑ пулин те ачасен кӑмӑлӗ хаваслӑ-ха. Акӑ ку ҫӑмӑла ача-пӑча медиа-центрӗнчи ҫамрӑк журналистсем те хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Кунсеренех пирӗн ӗҫтеш, ҫак центра ертсе пыракан Мария Шоклева журналист ачасемпе тӳрӗ эфирта тӗл пулать. Здравствуйте, дорогие кучмалинцы. Да-да-да, те, кто присоединился к нам, уже меня видят, это значит, мы начинаем онлайн-занятия. Ачасем ҫыхӑнӑва тытса ҫыру, кӑмӑл-туйӑма палӑртакан паллӑсемпе хуравларӗҫ, кӑсӑклантаракан ыйтусем парса хӑйсен тавракурӑмне анлӑлатрӗҫ. Ҫамрӑк журналистсем онлайн мелӗпе вӗренсе чӗлхе пӗлӗвне килтех аталантарма пултараҫҫӗ пулсан, спортсменсен ҫак мелпе усӑ курма кӑшт йывӑртарах. Ҫапах кӑмӑл пулсан тренировка ирттермелли вырӑнне те, спорт хатӗрӗсене те тупма пулать, тет Злата Сергеева. Тӑрӑшуллӑ хӗр спорт гимнастикин тӗсне кӑмӑллать. Карантин вӑхӑтӗнче тренер хушнӑ хӑнӑхтарусене туса ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетет. Ҫак ӗҫре ӑна амӑшӗ пулӑшса пырать. Держи ножку. Носочек. Вот, молодец. Раз, два. Злата та, ҫамрӑк журналистсем те карантин тапхӑрӗ вӗҫленессе чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Юратнӑ ӗҫпе хӑнӑхнӑ вырӑнта вӗрентекенсемпе куҫа-куҫӑн калаҫса заняти ирттерме кӑмӑллӑрах та меллӗрех-ҫке. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Александр Соловьев, Андрей Шоклев. Коронавирус чирӗ алхаснипе 65 ҫултан аслӑрах ҫынсене килтен сахалрах тухма сӗннӗ. Вӗсен чирлес хӑрушлӑх ыттисенчен чылай пысӑкрах иккен. Апат-ҫимӗҫ е эмел туянмалла пулсассӑн волонтерсем илсе ҫитерме хатӗр. Чӑваш Енре мур вӑхӑтӗнче ватӑ ҫынсене пулӑшакансене хатӗрлеҫҫӗ. Перед тем, как попасть в эту команду, вы все зарегистрировались на сайте добро.ру. Всем большое спасибо, большое спасибо, что откликнулись. Волонтерсене «Эпир пӗрле» проектӑн регионти штабӗнче хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсен тӗп тӗллевӗ – апат-ҫимӗҫпе тата эмелпе тивӗҫтересси. Хастарсене ватӑ ҫынсемпе мӗнле калаҫмаллине, мӗнле хутшӑнмаллине вӗрентеҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли кунта – хамӑра тата ытти ҫынсене сыхласси. Если антисептик, то делаем, если пшиками, то 6-8 пшиков. Все микробы скапливаются у нас вот здесь. Важно очень жестко вот здесь пройтись не менее 3 раз. Соответственно, то же самое повторяем на другой руке. Тепӗр ҫивӗч ыйту вӑл – улталакансен серепинчен хӳтӗленесси. Ҫак вӑхӑтра вӗсен хисепӗ ӳсме пултарать. Кашни волонтер ҫинче хӑйӗнпе паллаштаракан хут пулӗ. Унта пулӑшаканӑн хушамачӗ, ячӗ тата штабӑн телефон номерӗ пулӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансен пӗрле паспорт та пулӗ. Кунта пухӑннисем пурте чун туртнипе килнӗ. Эпӗ волонтеры медики организацинче пӗрремӗш ҫул мар хутшӑнатӑп. Эпӗ шутлатӑп, манӑн пулӑшу питӗ кирлӗ пулать ватӑ ҫынсене. Уншӑн эпӗ кунта килтӗм. Пулӑшу ыйтма Раҫҫейри халӑх фрончӗн хӗрӳ линийӗн номерӗпе шӑнкӑравламалла: 8 800 234 11. Ҫавӑн пекех «Эпир пӗрле» сайтра та пулӑшу ыйтма пулать. Ыйтусене пурне те регионти волонтер штабӗнче пӑхса тухса татса парӗҫ. Паянхи куна Чӑваш Енре 42 ҫын ватӑсене пулӑшма хатӗр. Вӗсенчен чылайӑшӗ Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансен ыйтӑвӗсене тивӗҫтерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.